En Javeriana Estéreo, Blues. To move can stay where they are. Don't wanna do all these honeydews, 'cause all I'm gonna do is play the blues. Don't want no paperwork or filing claims, and I get bored of playing those board games. Ain't gonna organize or file no files, or put up shelves, or sort no piles. Strap on my axe and put my mind on cruise, 'cause all I'm gonna do is play the blues. Don't wanna clean the minivan out, you can take the kids to ballet. I'll let you handle the teacher conference and the meeting with the PTA. You're nagging me to change a million things, but the only thing I'm changing is my strength. For everything else, I got no use, 'cause all I'm gonna do is play the blues. Play it now! Historias del Blues, 30 años en Javeriana Estéreo, Angie Manrique en el Control Master, Diego Luis Martínez. En la realización les damos la bienvenida al programa 13 de 2026, en el que vamos a recorrer el blues y sus alrededores con los nuevos discos de Ed Alstrom, Mitch Ryder, Omar Coleman con Igor Prado y una reedición de Trudy Lynn. Iniciamos con Ed Alstrom y el tema All I'm Gonna Do. Ed Alstrom es un organista que causó gran impacto el año pasado con su debut Flee Through Known Pores, un trabajo muy ecléctico en el que el músico desplegó toda su experiencia musical, desde aprender a tocar el órgano en su propia casa hasta compartir escenario con artistas como Chuck Berry o Herbie Hancock, pasando por ser el organista oficial de los fines de semana en el estadio de los Yankees de Nueva York desde 2004. Alstrom tiene una licenciatura en interpretación de órgano clásico. Se puede decir que es un recién llegado a la escena del blues, pero pues
Si nos atenemos a su discografía, puede ser cierto, pero para hacer justicia hay que decir que su carrera musical indica que no lo es tanto. Alstrom acaba de publicar This Idea of Humanity, una producción que guarda algo de continuidad con su trabajo anterior porque ofrece composiciones propias e interpreta prácticamente todos los instrumentos, pero este nuevo disco está más orientado hacia el blues, el gospel y el jazz, mientras que en el primero pues tocaba una gama más amplia de géneros y de estilos. This Idea of Humanity son 14 canciones que en esencia hablan de historias de amor, pero con mucho humor y mucha compasión de la condición humana. Amo esta idea de la humanidad. Son estos humanos los que no puedo tolerar, dice la letra del tema que bautiza el álbum, en un juego de palabras pues que lleva muy implícita una reflexión social tanto aguda como divertida. Musicalmente se destacan unos arreglos complejos, el uso prominente del órgano Hammond, algo que no es tan frecuente ya en los álbumes de blues contemporáneos, y una mezcla de lenguaje clásico con muchos toques modernos. La voz de Alstrom y su enfoque instrumental pues son los ejes del sonido general y podríamos definir este trabajo como un autorretrato musical. Si con Flee Through Known Ports Ed Alstrom dio de qué hablar, pues con This Idea of Humanity lo hará mucho más. El poder de su música y su visión del mundo ya lo consolidan como uno de los músicos más interesantes del momento. Escuchémoslo ahora en el tema Humans. It said you should always love your neighbor by some cockeyed optimistic scribe. It said you cannot slander human nature, 'cause it's far worse than real words can describe. It said love is never out of season, so what's the reason so many hibernate? Don't know. You see, I love this idea of humanity. It's these humans I just can't tolerate. No, can't tolerate. It said friends are dangerous as enemies, and we're judged by the company we keep. It said a moment's thinking is an hour in words, and still talk comes so very cheap. Not much to say. They say we can unravel in a second, when it took 5 million years to create. You see, I love this idea of humanity. Yes, these humans I just can't mitigate. Just can't mitigate. Yet knowledge is the key to the universe. Some people know absolutely nothing. It said life's a game and all are losers. Yes, suicide is said to be much worse. They say this world is coming to an end soon, and I myself can hardly stand the way.
You see, I love this idea of humanity. It's these humans I wish would dissipate. Yeah, there's some humans I'd like to immolate. It's these humans I just can't tolerate. Can't live with them. Can't live without them. I'm rid of this woman and I'm as happy as I can be. 'Cause I'm a stepping into daylight, I'm now a free man. Open bar and dismiss for getting drunk as I can. So go on, party planner, bring your creativity. I say, hey, party planner, it's Independence Day. Swing a soiree. Don't invite all my friends. We gon' get high as kites. Come on, be a bonfire. Might last 3 or 4 nights. So get ready, party planner. Gonna be one long ass day. 'Cause our bright days got short, dark nights was getting long. I could do no right, and she could do no wrong. We kept butting heads till we bleeding sore. Now on the biospill, I ain't bleeding no more. So hey, party planner, the theme is unwedded bliss. Get a good night's rest, 'cause there ain't never been a party like this. I've been all the way past bad and straight on to the worst. Now I'm the goodest man in the whole universe. So gear up, party planner, this ain't no time to reminisce. You through and through. Blast some holes in the roof, make the sound fast and loud. Gonna do that nice with some P.D. Pride. So get right, party planner, a signature whoop-de-doo. Get right, party planner, hell of a hullabaloo. Give me 5, party planner, I'm counting on you. Counting on you. Ed Alstrom nos ofrecía Party Planner. El nombre de Mitch Ryder está inscrito con letras firmes en la historia del rock de Detroit. Es una figura emblemática de esa escena y su estilo fue catalogado dentro del denominado Blue-Eyed Soul, que es una síntesis de rhythm and blues y rock que inspiró a artistas como John Mellencamp y también a Bruce Springsteen. Su paso por Mitch Ryder and the Detroit Wheels y su posterior carrera solista pues le han asegurado un lugar privilegiado en la historia del rock and roll.
2 años después de su álbum en vivo The Roof is on Fire y del álbum de estudio With Love, Ryder regresa con otra puesta en escena contundente, Songs from the Road, la nueva entrega de la reconocida serie del sello alemán Rough Records. Como es tradición en esta colección, la edición combina audio y video. El concierto en audio fue registrado en el France Club en marzo de 2025, mientras que el material audiovisual se filmó un mes antes en Lindeberra, en el estado de Turingia. El resultado, pues, es un recorrido vibrante por las distintas etapas de Ryder a lo largo de casi 6 décadas de carrera. Sobre el escenario, Ryder se muestra como es, una voz rasgada por el tiempo, pero con mucho carácter, mucha memoria, cicatrices también, una voz donde conviven la rabia y el oficio. La banda, integrada por Laura Chávez y Sean Attensen en las guitarras, Leah Worms en los teclados, Tomek Jervan en el bajo y Dennis Palatin en la batería, suena compacta, muy sólida, con una conexión total tanto con el cantante como con el público. Con Songs from the Road, Mitch Ryder sostiene su leyenda desde el escenario y mira hacia el pasado con mucho orgullo, consciente de haber sido una pieza fundamental en la construcción del sonido del rock moderno. De Mitch Ryder les ofrecemos Yeah, You Right y Fly. Frankie had a little puppy, taught a puppy how to fight. Kick him, beat him, starve him, mistreat him bad till the puppy started to bite. It's all coming home. Yeah, you right. Frankie had a baby boy, treated him like it was a crime. Diss him, hit him, piss on him, he quit him. Now this boy is doing time. It's all coming home. Yeah, you right. Keyboard solo. Got drunk, hit the man in the head. Man started cutting until there wasn't nothing of Frankie that were laying dead. Everybody cheered. Yeah, you're right. There ain't too much to get me bent.
you start picking on the innocent, it's all coming home. Yeah, you right. Yeah, you right. Yeah, you right. You're right. Thank you. If you see me walking down the street with a big smile, do not make me crazy. I have been this way a while. Fortune taking me around the world a time or two. I have lived a full fun life, all because of you. Hi, I say hi, if I may. Walking in the sun on a beautiful Sunday. Hi, the air is filled with life to breathe. To leave my happy memories, so if you please. You were right there with me when I burst upon the scene. It records, autographs, Teenage Idol magazine. Those were all such crazy days, the time just flew right by. Now it's time to take it now, but first it's one last try. Bye, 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 yes, I say goodbye to you. Looking for the love affair, the years that we've been through. Bye, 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 I leave you with a loving sigh. You don't have to say my name, my friends all call me Fly. Near the top, he was smiling constantly, they could not make him stop. Those were all his love of music, Fly did not retire. It said he wasn't worthy, but their spokesman was a liar. Fly, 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 take some comfort in your sleep. Your legend is complete, and your passion is so deep. Fly, fly, fly. Things that false are true. Somewhere in your history, somebody still loves you. Still loves you. Still loves you. Crack it. Crack it. Uses words as knives. The cut is deep and swift. Seduced in state of awe, you barely
a sense of self-defense, ebb slowly to the floor. You did not notice it. You're crying out for more. Art takes everything you have, then seeks out a different prey. You're sad to see it go, naked in your pure dismay. Only when you are alone, you finally feel the pain and race to bandage blood and pray he comes again. Thank you, Lynn. Mitch Ryder nos ofrecía The Artist. Estamos en Historias del Blues, nos escuchan todos los domingos de 4 a 5 de la tarde en 91.9 FM en Bogotá, vía streaming en javerianestereo.com y también en Tuning Radio. Este programa se transmite en la Radio Universidad de Nariño gracias a la red de radio universitaria de Colombia. Sus comentarios los pueden escribir a los correos electrónicos blues@javerianestereo.com o historiasdelblues@gmail.com, también en X, donde nos encuentran como @historiasblues o @javeriana919fm. La música siempre va a ser un puente entre naciones. Los avances en la tecnología pues ya facilitan las colaboraciones internacionales, pero cuando los artistas deciden reunirse en un mismo lugar para grabar, pues ocurre algo especial. Esa conexión directa y orgánica es una de las grandes virtudes de Old, New, Funky and Blue, el álbum del armonicista Omar Coleman y el guitarrista Igor Prado. Coleman nació en Chicago, creció en el West Side, que es el territorio sagrado del blues eléctrico. Es un exponente de la vieja escuela, su sonido muy arraigado en la tradición, pero logra una versatilidad en la que puede moverse con naturalidad entre el soul y el funk sin perder su identidad. Igor Prado, por su parte, es originario de Sao Paulo, en Brasil, que es un país que se ha consolidado como uno de los grandes abanderados del blues en Sudamérica. Tuvo una formación musical ligada a Estados Unidos, ha sido un embajador constante del blues brasileño en escenarios internacionales y ha logrado construir un puente sólido entre el norte y el sur del continente. Los dos se reunieron en Sao Paulo para grabar este álbum muy generoso, muy poderoso, que va mucho más allá
del blues ortodoxo. Aquí encontramos funk, hay soul de Memphis, también está ese groove de Nueva Orleans, invitando inevitablemente al movimiento. Encontramos 11 canciones, 6 originales que evocan el sonido clásico de High Records. Tiene una mezcla muy elegante con una sección rítmica firme, guitarras con mucho carácter y pues la armónica que dialoga con la tradición sin sonar nostálgica. El título del álbum pues no es gratuito, es una mezcla de lo viejo y lo nuevo, de lo funky y de lo que es profundamente blues. Coleman y Prado tienen una gran experiencia, pertenecen a la vieja escuela, pero también tienen el alma abierta a nuevas posibilidades sonoras. Esa madurez se traduce en composiciones sólidas, en interpretaciones llenas de intención, respaldadas por una banda compacta cuyo núcleo lo conforman Igor Prado en la batería, él es el hermano de Igor, y Ted Furtado en el bajo. Old, New, Funky and Blue es un álbum con mucho poder, mucho carácter, y es una prueba más de que la música no tiene fronteras y de que el blues conserva muy intacta esa capacidad de unir, conmover y también de liberar. Escuchemos de Omar Coleman, Igor Prado, I Only Have Love y Brown Nosing Man. But if my pockets are clean, laugh with me, cry with me, believe in me, oh baby, stay with me. I only have love for you. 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 You and me, loving free.
talk to that guy. He know who he is. We all know who you are, bro. The pool, the nose man. He's always got a smile on his face, but behind his back, he's a total disgrace. Oh, yeah. He's always kissing ass to the ones in charge, but when they're not around, he acts like a mirage. Brown nosing man, always on the go, sucking up to everyone. Don't you know? That's what it do, y'all. Brown nosing man, trying to get ahead, but he's just fooling himself with the lies he spread. Big nose, they'll never know. Well, He'll do anything, get in their good graces, even if it means he gotta do strange places. He'll say anything to make himself look good, no good, no good. but when the truth comes out, he's misunderstood. Misunderstood, yeah, yeah. Brown nosing man, always on the go, sucking up to everyone. Don't you know? Brown nosing man, trying to get ahead, but he's just fooling himself with the lies he spread. All you do is lie, lie, lie. Lie all the time. Got no respect, no dignity, just a desperate man with no security. Lord, look at you. But in the end, it's just a hollow game. It's killing you, ain't it? Ain't it? Ain't it? Everyone sees through him, just a shame. Brown nosing man, always on the go, sucking up to everyone. Don't you know? Brown nosing man, trying to get ahead, but he's just fooling himself with the lies he spread. Yeah. So here's to you, brown nosing man. Hope someday you'll understand that true respect can't be bought or sold. It's earned with honesty and a heart of gold. Brown nosing man, don't you understand? Don't you understand? Brown nosing man, whoa, whoa, yeah. Brown nosing man, he don't understand. Hope someday you will learn about honesty and a heart of gold. That true respect can't be bought or sold. I'm just fucking around there. Yeah. Tell Adam and Sam, tonight we're gonna jam. We gonna have a ball down at that dance hall. We gonna get down, down all night long. All night long, all night long, all night long, all night long. Feels so good, I wanna boogie to the break of day. Feels so good, I wanna shout, I wanna
That's so beautiful. It's something blowing, man. I'm very proud of you, man. I'm so happy, man. Oh, man, boy. That give me goosebumps. That give me goosebumps. Oh, shit. That give me goosebumps. Omar Coleman e Igor Prado nos ofrecían I Wanna Do the Do. Con motivo de los 25 años de la Just Blues Foundation, se publica por primera vez en formato digital el álbum Turning the Same Old Corners de la cantante Trudy Lynn, que fue grabado originalmente en 2002 y editado en su momento bajo el nombre Memories of You. En esta nueva edición se recuperan los 12 temas del lanzamiento original, que fue producido por la propia Trudy Lynn, y el disco adopta ahora el título Turning the Same Old Corners, que es una de las canciones más representativas del repertorio de la conocida Golden Girl del Soul Blues. El álbum incluye 6 composiciones originales de Trudy Lynn que abordan asuntos como la infidelidad, el empoderamiento femenino, también la superación personal, y todo ello dialoga con la canción principal, cuya metáfora, doblar por las mismas esquinas viejas, alude a la repetición de los ciclos amorosos, a las rutinas de la vida cotidiana, que son un tema central en la tradición del blues. El blues es realmente la vida cotidiana, así que simplemente hablamos y cantamos sobre eso, manifestó Trudy Lynn al referirse a su trabajo en el álbum Golden Girl de 2022, que es una afirmación que se ajusta con precisión al espíritu de Turning the Same Old Corners. En el plano interpretativo, la voz de Lynn tiene sabor, tiene madurez, es honesta, y pues todo esto ya es suficiente para transmitir emoción y sostener cada historia con mucha convicción. La instrumentación responde a la tradición del soul blues clásico: guitarra, vientos, piano, un órgano Hammond B3 interpretado por Lucky Peterson, que le da mucha profundidad y mucha textura a las canciones. Aunque fue grabado en 2002, Turning the Same Old Corners no suena anclado en el pasado. Por el contrario, dialoga con todas estas sensibilidades contemporáneas y llega a encontrar afinidades con el movimiento Neo Soul, permitiendo que nuevas generaciones se acerquen a una obra que preserva el legado del blues sin perder vigencia. Escuchemos a Trudy Lynn cantando Can't Even Get the Blues No More. I walked into the kitchen, the silverware was gone, the furniture was missing. Guess you got it all, but wait a minute, this is where it all hurt. Yeah. Seem like every time you leave me, you're trying to think of something worse. I can't even get the blues no more. I try to worry like I did before, but nothing happens when I walk the floor. Now what am I supposed to do? Oh, this time
Presentábamos Turning the Same Old Corners de Trudy Lynn y así llegamos al final de esta edición de Historias del Blues. Hoy escuchamos apartes de los nuevos discos de Ed Alstrom, Mitch Ryder, Omar Coleman e Igor Prado y Trudy Lynn, quien despide con el tema COD. En el Control Master estuvo Angie Manrique, en la realización Diego Luis Martínez Ramírez. Los esperamos el próximo domingo a las 4 de la tarde con más historias del blues en Javeriana Estéreo, Música sin Fronteras.